La camarera del camping. ¿Cómo era? Yo. El miedo escénico, tío. Empezamos. 1, 2 y 3. La camarera del camping. Yo me apoyaba en la masa del bar. Tiene 2 pedazos de verdad. Corte. Lo mejor es ya. Para que veáis, ¿eh? Sí, no, yo invento canciones. Va a fliparlo. Quiero que eso se cuelgue en el Facebook, ¿eh? Oh, no. ¿Qué etiqueta? Esto va para YouTube. No hay nada. Ay. Aguanta que no. Los huevos. Para que más. A ver, por favor. Que no puedo. ¿No me quieres que me puedo venir todo esto de golpe? Maricón.